Namaskaram. Welcome to the new episode of Nritta Sabarya. In today's episode, I'm just going to play all the Tattadavus, that is, starting from the first Tattadavu to 8th Tattadavu. I'll just play the first speed, second speed, third speed, and third speed, second speed, first speed of all the Tattadavus. So in this particular video, we are concentrating only in Tattadavu. In the upcoming videos, I'll be giving the Chullikattu of Nattadavu, Thatai Theta, and all other Adavus. Let's begin. Pamagamaga, Nisagama Pamagamaga, Pamagamaga, Nimagariza Nidanisa, Pamagamaga, Nisagama Pamagamaga. First Tattadavu. Dalam kutak dikutak tadinkinda tom tei ya tei tei ya tei tei ya tei tei ya. Second speed. Tei ya tei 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 tei ya tei. Third speed. Tei ya tei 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 tei ya tei. Second speed. Tei ya tei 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 tei ya tei. First speed. Tei ya tei tei ya tei tei ya tei tei ya tei. Second Tattadavu also you can play with the same Chollikattu. Now the third Tattadavu. Tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei tei ya tei ya. Second speed. Tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei tei ya tei ya. Third speed. Tei ya tei ya tei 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 tei ya tei ya tei. First speed. Tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei. Now the fourth Tattadavu. Tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya. Second speed. Tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya. Third speed. Tei ya tei ya tei ya tei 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 tei ya tei ya tei ya tei. Second speed. Tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya. First speed. Tei ya tei ya tei ya tei tei ya tei ya tei ya tei. Now the fifth Tattadavu. Dalangu takatiku takatadinkinda tom tei ya tei ya tei tei tam tei ya tei ya tei tei. Second speed. Tei ya tei tei tam tei ya tei tei tam tei ya tei tei tam tei ya tei ya. Third speed. Tei ya tei tam tei ya tei tam tei ya tei tam tei ya tei tei tam tei ya tei tam tei ya tei tam tei ya tei ya. First speed. Tei ya tei tam tei ya tei tam. Now the sixth Tattadavu. Dalam kutak dikutak tadinkinda tom tei tei tam tak dhimmi tei tei tam tak dhimmi tei tei tam tak dhimmi tei tei tam. Second speed. Tei tam
Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day. Third speed. Day, day, tam. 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 Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day. First speed. Day, day, tam. Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day, tam. Taka dimi day, day, tam. Now comes the seventh tattadavu. Dalam kutaka dikutaka tadingina tom tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam, taka dhimmi tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam. Second speed. Tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam. Tei, tei, ta, ta, tei, tei. Third speed. Tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam. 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 Tei, tei, ta, ta, tei, tei. First speed. Tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam. Taka dhimmi tei, tei, ta, ta, tei, tei, tam. Now the eighth one. Dalam kutaka dikutaka tadingina tom tei, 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 tei. The, tei, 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 tei. The second speed. Tei, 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 the, tei, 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 the, tei, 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 the, tei, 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 tei. Third speed. Tei, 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 tei. Tei, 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 the, tei, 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 tei. First speed. Tei, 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 the, tei, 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 the, tei. Hope this video was really helpful for all the dancers out there. If you really like this video, please like, share and subscribe. Namaste.